Apakah Anda pernah bertanya-tanya mengapa kotoran burung biasanya berwarna putih? Sebenarnya, burung hanya memiliki satu lubang yang disebut kloaka untuk membuang segala sesuatu dari tubuhnya. Itu berarti air seni, kotoran, dan bahkan cairan reproduksi semuanya keluar dari tempat yang sama. Oleh karena itu, burung biasanya buang air besar dan kecil secara bersamaan. Bagian putih yang Anda lihat sebenarnya adalah asam urat, yaitu bentuk air seni yang dikeluarkan dalam bentuk padatan, sedangkan kotoran yang sebenarnya adalah bintik-bintik kecil berwarna lebih gelap yang bercampur di dalamnya.